Am eich Eisteddfod gyntaf chi fel arweinydd y blaid, sut brofiad ydy hynny? Mae'n brofiad prysur iawn, mae rhaid deud hynny. Dwi wedi treulio mwy o amser yma ar stondin Plaid Cymru na'n unlla arall. Dyna di'n waith hyn, ydy cyfathrebu gweledigaeth Plaid Cymru, yng ngweledigaeth i o fewn Plaid Cymru efo cynulleidfa mor eang a phosib, a digwydd bod ar gau Eisteddfod, mae yna ddigonedd o bobl sydd eisiau cael y sgwrs yna, felly dwi wir wedi mwynhau, bod wedi bod yn anodd mynd a gwneud chydig o'r pethau eraill fes ni'n licio wneud o gwmpas le hefyd. Fel rhywun sy'n dod o Ynys Môn, dwi'n poeni bod fi ar ôl graddio ddim yn mynd i allu fforddio tŷ pen dwi'n mynd yn ôl i Ynys Môn, a dwi'n gwybod bod chi'n angerddol iawn am y ddeddf, pan bod chi mor angerddol? Mae gen i 3 blant yn hyn, tu ar un oed a titha, a pan dwi'n meddwl am eu dyfodol nhw, dwi'n mynd i ddweud bod fi eisiau clymu nhw i fyw yn Ynys Môn, ond os ydyn nhw a titha isio gallu gwneud y penderfyniad yna i wreiddio yn y gymuned gathoch eich magu ni, yna mi ddylech chi fod yn gallu gwneud. Un o'r pethau dwi fwyaf balch ohono fod ni wedi llwyddo i weithredu arno fo drwy'r cytundeb cydweithio efo Llywodraeth Cymru ydy ar fesuran ymwneud a ail newid y balans na o fewn y farchnadau lleol i bwyso fod chydig bach mwy tuag at bobl leol. Chi di'r dyfodol, ond ydych chi ddim yn rhan o ddyfodol Ynys Môn, a llefydd tebyg i Ynys Môn, Penllyn er enghraifft, os ydych chi yn methu yn llythrennol dod yno i fyw. Be ydych chi am wneud i drio cael pobl ifanc yma fod yn cefnogi'r blaid a falle, gan feddwl bob dim sydd wedi digwydd o ran y blaid yn ddiweddar? Oherwydd yn bod ni'n cael ymgyrru gan yn rhwystredigaeth ni am anghyfiawnder Cymru, mae'r pethau ma'n gwneud ni'n flin ynglyn â sefyllfa Cymru. Mae rhaid ni droi y rhwystredigaethau yna yn egni positif, a dyna dwi eisiau wneud, a mae pobl ifanc yn mynd i fod yn rhan mor bwysig o greu'r egni positif yna, dwi'n meddwl. Da ni'n gwybod bod gen pobl ifanc ddiddordeb mawr yn dyfodol Cymru. Ddiwedd y dydd, mae'n rhaid sicrhau'r gynrychiolaeth wleidyddol na yn Senedd Cymru mwyn sicrhau bod ni'n gallu mynd ar dadleuon a trafodaeth ynglyn â dyfodol y wlad ma'n i blaen.